Iya! Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Au tu munyi ku aku baka kemari nyau laun baru aku becherita ke kita laban endang sigi maya aku ke bekerja diatu ti kita meda ba Facebook aku uhh nemu kita aku ke bisi pengawa enda ulih datai meh ke pagi nyadi meh ke lemai aku nguji enggau naka ulih merindang kita laban pagi aku ke nyau. Mayuh da pengawa iya ke diatu. Ari nya aku enda ulih datai merindang meh pagi au. Minta ampun meh ngagai kita ke endang udah nganti ari pagi tadi. Nyadi tu meh maya aku ngenataika cherita ngagai kita. Nyadi ke sekali tu penatai aku ka nampungka kita. Cherita Kalong ba tusun keempat. Agi baru cherita tu, baru tusun keempat. Nyadi tusun ketiga kitai sama bela ninga cherita Kalong leka kaku naka. Kalong ke baru udah mulai kediri. Udah ke diselamat ke sida Keling Sebayan. Nyadi pia mega iya udah disepuh tauka udah diberi Keling Sebayan mandi ba sepan sida iya. Kenu ko ngambi ke iya nya kering tegal baka aku tu. Pia deh ko. Keling Sebayan bejaku enggau Kalong. Nyadi amat, bisi ndai insul asai iya disepi Kalong udah iya ke disepuh Keling Sebayan mandi ba sepan sida iya. Nyoo nama deh senang amat ati Keling Kalong tu ke mulai kediri ari menua Keling Sebayan. Nyadi iya tu tadi tak majak nitih ke pejalai ke dipadah ke Keling Sebayan. Tak majak ngili sungai aja. Bayak ke sungai besai tau ke sungai mit iya sigi enda kulu ke. Sigi enda niti sungai nya ngulu sungai deh. Iya endang bejalai kili belama lama laban ingat utai ke dipadah ke Keling Sebayan. Nyo nama deh maya iya ke bejalai kenu ku cherita. Amat umbas iya ga pejalai iya nya nuju menua sida tak enggai datai-datai. Iya tak enda mukai tak bemalam ba. Kampung kenu ko. Endang baka pejalai ngelama tu, pama hari malam. Bemalam meh kitai. Taja pia nya begulai enggau Keling Sebayan, iya enda ulih bejalai malam. Ulih iya bejalai lubah-lubah deh enda ngena api tang meh enda baka iya bejalai siang hari kenu ko. Laban iya ke udah begulai enggau Keling Sebayan, tang enda iya kelalu baka mata orang nya. Nyadi. Iya tadi nitih ke hari chukup maya bemalam iya pun bemalam. Nyadi tumu iya begaga ke endur diau baka orang ke ngayau bala mayuh nya mih. Enda agi tu bangat tak nempaya kediri tak diau ba utai ke sengapa. Kenu ko endang diau begaga ke serudok deh. Endur iya ninduk kediri laban mayuh enda utai deka nangi. Nangi ke hari ujan nya kebuah enggai enda begaga ke beserudok. Nyadi pia mega iya ngidup ke api enggai agi iya tu enda beapi. Taja pia nya udah ditulung Keling Sebayan laban ke endang teleba. Maya sida ke nurun ngayau suba enti kita ingat endang sigi enda kala enda ngidup api tiap endur pengetu nya ke titih kia. Maya iya ke nurun ngayau iya agi nembiak amat iya umur 14 taun peda kita. Tang iya agi ingat bekeni ko pengawa ngidup kediri sebelah kampung. Nyadi tak enda mukai-mukai ari malam kenu ko cherita dia ma. Kalung tu tadi. Tak ninga munyi utai. Sebedau tinduk nya, hari endang sigi udah petang amat. Udah iya ke ngintu diri, iya baru ka ninduk kediri, iya tak balat ninga munyi utai. Tak nemeram kulu kili. Nemeram ngelingi iya ke dia. Nyadi iya tu tadi lalu angkat megai kengka utai ke bisi iya. Kenu ko te besedia maya dia tadi nganti utai nya ke datai. Nyadi ba runding Kalong utai tu endang sigi antu. Pia deh ko Kalong. Ati kati ko enggau takut meh ati asai ga kitai. Tang bekeni deka takut. Bekeni dek takut nadai menu dek pangai. Sapa ke ninga dek enti dek ngangau dek mayung tak ngering diri meh. Kitai ga siko aja. Bekenya meh utai ke dikereja Kalong tu. Iya lalu ngering diri ngena utai ke bisi ke dibun iya dia ngering ke semengat. Laban nya endang sigi munyi nyawa antu. Tak nemeram ah. Tembuh kin kitu. Lama agi semak agi lama agi semak agi. Sepi Kalong. Bulu pego iya. Nyu niki eh. Ngerejang magang. Bulu pego Kalong tadi salah tu. Pia dep Kalong mati meh ku tu. Iya ga antu ke delaban. Utai ke enda dep peda. Nyadi manah agi ku tak ngering diri. Ari aku ke mati dempa sida iya tak dibunuh sida iya baka nya. Iya dep Kalong, Kalong lalu bediri kenu ko jari iya lalu mupuk ngenggam ulu duko Ilang apai iya suba. Nyadi Ilang apai iya tu kenu ko cherita maya iya ke ditangkap munsuh suba diambi munsuh tu Ilang tu nadai Ilang tu. Tang enda nemu aku empai datai bekeni ko Ilang tu tau bisi debai iya baru. Nya enda ku nemu laban empai atai dia. Nyadi kenu ko orang ke ngempu cherita tu anang guai nyebut. Awak ke dulu, awak ke orang neka iya, awak ke orang ngiga bekeni sapa ngambi ilang nya. Pia deka iya ba nyau tusun ke berapa iya baru nya bisi pansut ilang nya sapa meri iya ilang nya. Nyadi ilang iya nya tadi tak degengam iya. Uhh tak degengam iya mih ilang iya kenu ko cherita tak ngering diri ninga munyi utai nya tadi. Nyadi sebedau iya angkat ngering diri utai nya tadi bemunyi ari jauh majak semak semak tang udah mekalung Ngengam ulu ilang tak ngering diri nganti sida nya ke datai. Sigi mati idup telentang tungkup laban aku meto. Pia deh ku Kalong. Enti ku enda ngelaban tak mati pechuma ga aku laban sida iya. Nyadi enti aku ngelaban iya bayak ke aku mati bayak ke enda bisi meh sida asai laban aku. Pia deh ku Kalong. Nya nyadi enti semak tak dibiau kiba kanan uko nya. Tang utai nya empai ulih endur miau munyi nya. Empai entu berimbai enggau iya deh. Tang utai nya tadi nyu majak semak. Udah ke ngengam ilang iya, utai nya nadai munyi agi. Kenu ko, nyu takut meh utai nya dep pelaba ke nya. Kebuah iya nadai munyi. Nyo da enti Kalong datai, utai nya tadi nadai ga datai. Enti datai nadai ga datai, Kalong nyu ngering diri. Meda utai nya nadai datai, neh. Enda ga nya bama amat ka ngelaban kitai. Tak nundi aja. Pia deh ko Kalong. Lapa enggai datai kitu deh. Tu aku udah ngering diri. Empai temu meh. Empai temu anak biak Keling Sebayan tu. Pia deh ko Kalong nyakap diri. Nemu ndai tak ngering kediri madah ke nembu anak biak Keling Sebayan. Kalong tu tadi. Berasai enti pulai ke rumah nyebut utai munyi nya. Nyadi kenu ko cherita. Utai nya tai lalu nadai munyi. Nyadi kalong tu tadi mata iya nya udah bisi enda berasai ka ngantuk. Nya nemu ngantuk ga iya ke udah begulai Keling Sebayan nya. Kenu ko nyadi iya perlu mejam ke mata iya. Enda alah ke enda pama debai utai nya tinduk aku ngasai kediri. Mit amat leka mata nya enti udah ngemai pejam. Lemi tulang dek nalah kena ha laban leka mata ne pia kita em nyadi kenu ko iya perlu pejam maya iya ke pejam nya tadi. Iya bemimpi betemu enggau Keling Sebayan baru. Apu, Kalong. Amat berani dek enti baka nya. Tak nadai ngira sapa meh dek. Asal datai ngagai dek. Sigi delaban sigi dibunuh dek. Tak baka baka aku tu meh dek nya. Baka aku ke Keling Sebayan. Nadai takut ke orang. Pia dek ko Keling Sebayan. Badi enti sida nya tak enda nyurut kediri. Mati sida nya laban dek Kalong. Pia dek ko. Keling Sebayan bejaku enggau iya. Nya tadi bala aku dasuh aku nguji dik. Nguji ke ati dik berani ke enda dik. Enti betemu enggau utai ke enda dipeda. Tang enti utai dipeda dik sigi temu berani kalung. Nyadi nya kebuah aku nganjung orang nya enda dipeda dik ka nguji dik. Tang dik dipeda aku berani nadai timpang dik bayak ke dipeda bayak ke enda. Dik endang sigi mutus ati ngelaban orang ke bisi ba mua dik. Uhh reti nya enti iya munsuh bisi ba mua iya, iya enda nemu surut kalung tu tadi pia deh ko reti Keling Sebayan ke bejaku enggau iya. Nyadi pajak ke deh aja meh pulai udah chukup utai ke kena aku nguji dek nya. Utai bukai ke dipeda dek sigi nadai disurut ke dek. Utai ke enda dipeda pun dek enda surut. Nya aku nemu ati dek udah baka ati aku. Pia dek ko Keling Sebaya. Nyadi kenu ku cherita tak dipajak Kalong aja pulai. Tak pulai meh Kalong tak enda berasai. Iya bisi terengkah ba temuda orang iya ke udah bisi menua taun ke udah temuda nya ukai ke nya bangat baru. Temu iya enti mesai ni kayu nya enti kitai ke nemu berati ke nemu nya temuda berapa taun. Nyadi Kalong udah betemu temuda nya huh pama enti tu tak temuda kami semenua. Aku taja pa enda ti ingat ke jalai kitu. Tang enti betemu diri semenua, aku nanya ke nama apai aku tauka indai aku. Enda patut ga sida enda nunjuk, enda nemu. Pia deh ko Kalong bejaku kediri tadi. Nyadi iya lalu majak jalai iya. Ngicha ke bisi betemu enggau orang sebelah temuda nya. Laban nya ukai temuda taun nya. Nyadi kenu ko cherita amat nadai meh orang ke enggau iya betemu dia. Tang iya taja penadai iya sigi enda mudah bejalai ngulu sungai nitih utai ke dipadah ke Keling Sebayan. Endang majak kilik aja. Enda nemu iya temuda sapa menua sapa pun enda iya nemu. Nya ku iya enti tu menua kami. Angka baik agi enda patut nadai ngelala apai indai. Pia deh ko enti menua kitai Iban. Baka nya ko reti utai ko Kalong nya tadi. Nyadi terpajak ke bejalai ngilik sungai nyau ke puas puas kenu ko cherita dia maya tadi bisi meda bekau orang tang menya ukai nyengala bekau ke baru ka. Angka bekau orang ke ngasu, bekau orang ke begiga, bekau kaki orang. Bisi peda iya ukai bekau siko nya. Apu. Au pama meh tu enti tu tak bekau bansa Iban. Kira ulih ke tu enggau ke begulai endur aku betanya. Pia ga ko Kalong tang enti tu bekau munsuh. Mati meh aku tu laban ke kediri aja. Pia deh ko Kalong tang taja baka nya kediri pa aku nguji meh aku ngelaban enda aku surut ke sida iya. Angka tak amat utai ke disebut Keling Sebayan ngagai aku. Pia ga ku iya ga nya empai pechaya endal iya kediri empu deh laban empai diuji bepantap ngelaban orang neh. Amat meh orang nya nyebut iya kering baka aku baka kami ditu. Tang iya empai nguji nadai kala bepantap enggau orang. Aa nya kebuah iya empai nyengala pechaya kediri empu. Nyo tepajak ke iya bejalai kenu ko kili ke agi. Nya baru iya bisi tepeda ke umai orang taun nya. Temuda meh nya iya baka tang taun nya baru nyadi langkau umai orang endang sigi agi bisi meruan. Kira baru. Apu. Tu baru iya. Pia deh ku Kalong. Nyadi anti tu ta langkau umai bansa Iban. Idup meh seput tu. Bisi menua aku besandih. Bisi menua aku betanya. Pia deh ko Kalong bejako kediri dalam ati iya. Ka penda nadai orang enggau bejako ka. Bejako kediri meh dalam ati. Nyadi Kalong ngetu ditu umbas enda aku ngetu ditu ba langkau umai tu. Nganti orang ke ngempu umai bisi ngenatai kediri. Pia deh ko Kalong bejako tadi. Ha nyadi kenu ko cherita Kalong angka nya amat udah berasai lelak. Iya ke bejalai enti tan niki ke langkau umai terbuka iya pintu langkau umai orang nya iya lalu tama ke langkau umai lalu ngali kediri. Kenu ko cherita leka kitai dulu Kalong tu tadi ke ngali kediri ba langkau umai dia. Nyadi diatu kitai nyau ngenang bala sida Bunong serumah. Bunong ingat kita apai Kalong Bunong tu tuai rumah Bunong. Nyadi sida serumah nya kenu ko cherita tak baru udah badu ngetau sida nya. Nyadi padi semua agi tinggal dumai empai dangkut padi sida iya baru udah temu ngetau. Aa nya temuda ke baru peda kira temuda enda temuda iya baka nya jerami iya ke dipansa Kalong tadi. Nyadi utai nya baru mega. Aa nyadi Kalong kenu ko cherita lalu ngali diri tinduk langkau umai dia. Diatu kitai nyengundang sida. Kalong sida apai Kalong serumah tuai rumah Bundong. Nyelai laban sida iya ke baru udah badu ngetau nyadi maya ke ngetau beduruk sida tu. Beduruk sida serumah magang. Tang tu baru udah badu ngetau sida tu kenu ko cherita bela ka ngabas umai diri empu. Nyadi umai sida iya Bisi dua tiga pintu tunga ngagai endur sida langkau umai sida Kalong apai Kalong kiya bisi masuk sungai siti ga tang meh bela tunga kiya magang kenu ko uhh nyadi maya nya sida iya ka ngabas utai ke langkau umai laban bisi meniga hari ga udah nadai ke langkau umai pia deh ko. Sida apai Kalong, tuai rumah Bundong. Nyadi seduai melaki bini lalu nurun ke langkau umai. Nyadi tau bejalai meh seduai hari pagi kenu ko cherita. Burung seduai tak manah endar. Seduai udah nurun burung tak bemunyi ari belakang seduai iya. Kenu ko, tak terebai ke mua kin ngasuh seduai baka nganjak seduai ngasuh jampat agi meh nya. Pia deh ko. Apu nama mutai dipadah ke burung beketu. Pia deh ko Bunung bini Liching deh. Au enti baka ngasu kelia. Bisi enggau utai ulih tua tu. Pia deh ko Bunung bejako enggau Liching. Ih ni nemu. Angka bisi utai dipadah ke iya meh nya. Angka bisi utai manah meh nya dipadah ke burung. Pia deh ko nasib kitai meh nya. Pia deh ko Liching bejako enggau laki iya Bunung. Nyadi seduai iya laban burung ke manah kenu ko Bunung. Tak pajak ke aja pejalai ke langkau umai. Enti burung jai nikal seduai tu tadi tang burung nya manah tak pajak ke seduai iya mansang ke langkau umai. Iya meh datai semak ba langkau umai. Peda seduai iya pintu langkau umai tak tebuka. Apu ching. Pia deh ko Bunung. Nama tua pulai suba. Tak enda ditambit dek. Pintu langkau umai tua nya icik. Eh. Udah asai aku deh. Meda deh aku ke ngemai buah rampu suba aku ke ngetu dulu tajuk langkau umai nya. Dek ke ngema lanyi. Aku ke ngangau ke dek nganti ku aku. Nya namit langkau umai tu nya namit pintu nya. Neh nama nya tebuka deh. Pia deh ko Bulong. Eh. Enda ga. Asai anang sigi amat udah. Udah tambit aku. Pia ko Lijing bejako enggau laki iya Bulong. Eh. Dik tu selalu enda ingat. Nya meh kitai udah tuai utai empai kumbai udah, utai udah kumbai empai. Selalu enda enda tingat ke utai. Pia deh ko Bulong. Engka amat kini. Neh. Berasai padi dempa utai gaga dek baka nya. Iya ga agi mayuh enda padi tinggal ke dia. Pia deh ko Bundung bejako enggau Lijing. Nyadi tak tepajak ke Bundung bejalai nuju langkau umai seduai iya laban nya perening iya empai datai empai datai langkau umai. Iya ke merening pintu langkau umai nya kena tambit. Nyadi mulut iya bejaku, kaki disingkang iya. Nyadi ngumba endal ga orang ke ba langkau umai iya te enda ninga. Nyadi nyau ke puas Bulong ke bejaku enggau Liching, kaki iya majak nyingkang, mulut kutap-kutap bejaku. Nyadi ngumba endal orang ke ba langkau umai nya tadi enda ninga. Angka nya jenak amat tinduk nya. Enda nemu. Enda kala iya baka nya deh. Selama tu regas kalung tumu dani tang sekali tu angka nya ngasai ke nyamai tinduk atas tugung padi nya. Ga nya kini ngelama tu ga tinduk da babas deh, tinduk da kampung. Sekali tu iya tinduk atas padi ku nya da selap enggau tikai kerupuk. Amat tak asai ke tinduk tilam nya. Aa nya kebuah iya tu jenak da pelaba ke meh nya kitai enda nemu. Nyadi kenu ku cherita Kalung tu Kalung ga ka amat Bundung Bundung apai Kalung lalu niki ke langkau umai. Niki ngagai tangga Langkau umai datai ba tangga iya lalu nunjan kaki ngagai tanjok lalu malik ngagai pintu sida kin. Sekali meh tak meda orang tak bisi garing-garing ba langkau umai. Tubuh ke besai sereta kering pendiau iya dipeda. Nyadi kenu ku cherita dia meh Bunung tadi tak lari. No. Lari mia nya tadi kenu ko cerita. Lari tua Chiang pia deh ko Bunung munsuh ba langkau umai. Nyadi kenu ko seduai iya melaki bini lalu belanda ngelari kediri. Enda bapai enda bindai. No. Tak belanda. Nyadi taja pan Bundung tu tegal ge iya ari Liching laban iya ke laki. Tang iya enda ninggal ke Liching semampai dasuh dulu belama Liching nya tadi. Nya nyo nama ne seduai nya ke belanda ngasak amat. Nyadi nya udah jauh seduai malik ke belakang kira nya lama udah bejalai. Malik ke belakang peda nadai. Munsuh ngagai seduai hii nasib amat. Pia deh ko Kalong nasib munsuh nya tak benung tinduk. Angka nya lelak nya tentu nya orang ka ngaga kayau anak. Pia deh ko. Bulung tu bejaku enggau Liching. Badi anti tak iya dulu meda tau kia tak nemu tua dulu nemu tua bisi datai kia ngala tua dipa iya. Pia deh ko Bulung bejaku enggau Liching tang tu baik nasib manah. Hah. Nama nya ke dayu ke burung ke manah tadi. Iya beketu ukai burung manah nya. Pia deh ko Bundung deh. Anti burung manah tua bulih jelu, bulih babi, bulih rusi. Pia deh ko Bundung. Tang tu nyau bisi utai kena manah ba langkau umai din. Pia deh ko Bundung bejako enggau bini iya Liching. Nyadi tak pulai meh ke rumah. Datai di rumah lalu madah ngagai bala sida serumah. Kenu ko, nyadi iya enda madah ngagai orang rumah Ugap, enda madah ngagai rumah Jilum laban munsuh dipeda iya tadi tak siko aja ba langkau umai din. Nyadi sida serumah aja pan chukup meh nya. Pia deh ku iya. Ngelaban munsuh siko aja. Nyadi datai iya derumah iya perlu padah tesau magang orang nya. Pasut bala sida nyaru sida buya andan lipa kenu ko nya bala ke disebut mayuh bala bukai sida serumah. Sida serumah iya tu. Tak pansut magang orang nya meh madah. Apu mimit da nasib besai enti nadai nasib ti jai nasib mati ka menua ibu kitai liching nya. Munsuh munsuh benung tinduk ba langkau umai ku din. Nemu nya ninga nyawa aku madah ke dempu rari nemu nya enda. Pia deh ko. Bunung bejako enggau sida serumah iya. Nyadi siko aja munsuh nya. Tang bangat besai rangkal iya. Tak kering pendiau da peda. Ari nya aku enda meh berani laban kena ngemai sangkuh. Tak duko aja. Nadai entu berani ngayung diri kiya taja pe nya benung tinduk da peda. Pia deh ko Bunung tu tadi nya ku nyup padah kita kitu nyadi anang entu nangguh kelalu lama anang ngayam hari enggai ke rari ila agi iya ngipa sebelah nya enti rari nyadi kitai berumban kin. Pia deh ko Bunung kenu ko cherita. Nyadi sida iya ke inu-inu derumah dasuh sedia takut ke munsuh nya mayuh enggai ke ngagai sida ke rumah. Besedia ke utai ke patut dikena angka munsuh ngagai. Pia deh ko sida iya ke nurun ka nurun ngagai langkau umai sida Bunung kin. Kenu ko. Nyo nama deh sida ke nurun kin. Tak bebaik ke sangkuh, bebaik ke terabai, bebaik ke ilang kenu ko nya. Sida ke mansang ke langkau umai kin laban sigi ngandal kediri bepantap ngelaban munsuh langkau umai din. Nyadi sida bejalai amat tang ruman nitih ke bundung. Bundung medulu tadi laban nya ba umai bundung ngai nyadi ga ngelak ke orang. Kenu ko cherita uhh nyadi. Tak datai meh sida ba langkau umai. Peda sida iya pintu langkau umai Bunung nya tadi agi deka agi tebuka. Nyah dep pelaba tu agi bisi dia. Pia deh ko Bunung nyadi subuk kitai manah. Angka nya tak agi tinduk. Pia deko Bunung bejako enggau sida. Nyadi kenu ko sida lalu sama niki. Niki sida iya ke langkau umai kiya tadi. Tak kira ka seretai meh sida iya tadi ka ngentum ke sangkuh ngagai orang ke dipeda Bunung ba langkau umai nya tadi. Jari endang udah sedia sangkuh sida sepiak megai terabai sepiak megai sangkuh baka nya magang seretai bisi menua tiga iko tama ngagai langkau umai kiya. Kenu ku cherita iya meh sida tak nyenguk ngagai pintu langkau umai kira ka ngentum ke sangkuh kin peda tak nadai orang. Apu. Pia deh ko sida iya udah rari burung ni ke ditu ku deh deh. Nemu ge takut deh. Lapa deh. Nyu nadai peda tu. Pia deh ko bala sida iya. Neh. Nyadi meda sida nya ke baka nya nyau besaut-saut sida nya tadi jaku sida iya. Kenu ko nyadi utai ke didinga Kalung endang ukai munsuh. Jaku iya ke munyi nya endang munyi jaku kitai Iban. Ari nya kenu ko cherita Kalung agi berati ke sida iya Kalung tu udah niki ngagai puchuk kayu laban Kalung sigi nemu sida iya endang sigi ka ngenatai kediri kiya baru. Kenu ko enti sida iya udah meda. Kalung nya ke tinduk dia. Nyadi Kalung udah nemu utai nya, iya lalu niki ngagai puchuk pedalai ke seberai langkau umai nya. Atas nya meh enda jauh tu langkau umai. Nyadi baruh nya tadi nya ke langkau umai sida Bundung apai apai Kalung tu. Nyadi Kalung tu tadi udah ba puchuk pedalai nya din kenu ko cherita. Nyo nama deh sida iya ke nyo beteki ding megai sangkuh ka ngentum ke nya. Tang utai ke ka dentum sida nadai agi dalam langkau umai nya. Nyadi. Kalong agi nundi sida iya beratika sida iya. Nya sida iya meda mati kitai tu. Munsuh tu udah nemu kitai nemu iya. Nyadi tentu iya tu bebaik ke kaban iya ngipa kitai enda siko tu dipelaba ka aku. Pia deh ku sida iya nyadi kitai enda tau enda bejaga enda tau enda bejimat laban iya tu enda ulih kitai. Nyadi kitai enda tau enda ngering diri enda alai ipa kitai belangkau umai tu tu. Kitai pulai ke rumah enggau jampat madah ke bala da rumah tu ukai utai dipa ditu orang tu udah nemu penatai kitai. Pia deh ko Bulong tadi deh laban iya ke tuai rumah deh iya meh madah tauka ngerah sida dia. Nyadi kalong ke dipuchuk kayu agi berati-berati ka ngan ngelala kalong tu laban nya lama nya udah berapa taun nya. Tang utai dep perening ari puchuk kayu ukai merening mua nampak ba kinya deh tang iya kenu ko cherita udah bisi nemu nya sigi ukai orang bukai. Jaku nya udah dinga iya nyadi gamal nya dep perening ari puchuk kayu merening pala tu nya enti tang-tang mua pia nemu iya nya apai iya ngelala iya baru 4 taun berapa taun 4 taun meh nya. Iya ke ninggal ke ditangkap munsuh suba endur ke lepas baru tu. Nyadi iya lalu empai meda tang semina baru ka nemu-nemu. Nyadi kenu ku cherita Kalong tu tadi lalu nguji ka engkechit ke baruh ngagai sida. Enda niki iya ngagai puchuk tekalong nya tadi deh engkechit iya. Nyadi nurun ka nurun nya pan ka engkechit iya. Tang jam kitai ke ngasuh aku umbas pegila deh engkechit pia deh ko jam. Nyadi ngetu ga tudah aku becherita. Nyadi peninga au cherita Kalong ba tusun keempat. Leka ka aku ditu tusun kelima dinga kitai baru aaa enti bisi hari pegila meh nyau laun beketo nya. Tang aku enda bejanji ulih ngenatai kedua iti enggau enda laban sehari hari aku endang sigi enda entu jenuh aku diatu deh agi mayuh enda pengawa laban kereja nya empai bejalai enggau lanchar deh empai bejalai enggau manah. Nya kebuah aku empai entu ulih aaa becherita tumu pagi. Enti nyu udah manah pejalai nyu udah nadai ngachau aku agi aaa nya baru aku ulih becherita ari pagi nyadi kira iya pukul 10 aku ngabas orang nyadi udah nya aku nyu pulai becherita kita tengah hari nyadi baka nya ko runding aku tang diatu bedau ulih baka nya nyadi taja pia aku meri terima kasih. Ngagai semua bala kita ke endang meruan duduk beruai aku dia, lebih agi ngagai bala ke baru-baru uhh betunga enggau kitai ba ruai tu, arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih.